chong·motna gita sikenga. Bang·nan politics-o dena agana English-chi, "There is no permanent friend nor permanent enemy" ine an·ching pangnan agana chong·motan, politics-ode bobil ong·kamaba dongja, ripeng ong·kamaba dongja. Unigimin haida iako aganengon, an·chingde election-ode, election somoiode basakobade songo nokode samangba gisik sama neng·genok, batang somoiode election dingtang dingtang jokona mo, maikoba agan man·enggen, haida gittimaba ong·jamaina, angoniba ong·jamaina, jeoniba ong·jamaina, indiba an·ching ua agangiminrangna, an·chingni gisik sanggiminna, an·ching uko gisik ra·jana, iade election-ni katta ine an·ching ukode bolataibo, aro bolataina. Aro anga haida, batamo somoirango angaba saksa party-ni dilgipa jokona, angni personal-oni anga maikoba, na·simangko maikoba gisik saan on·ode, angkode kema ka·aibo. Iako aganna gita sika. Aro aiao anga iakoba aganna gita sikenga. Chingni NPP party-o darangba an·ching ba·si Laiban Master-ni tatim gita NPP-oba dilgipaba dongja, post dakgipaba dongja. Gimik apsan mo. An·ching da·oba rasong support ka·engon, an·chingba apsan gita ra·ina, an·ching apsan apsan bilko jakkalaina. Nema ade, motla gita sikenga. Aro bon·kame anga iako na·simang sakantina aganna gita sikenga. Aro re·baenggipa 23-o NPP absolute majority-ko man·na krengenga. Krengengon mingsa krengna nanganira Khasi Hills-o bilongen NPP bilakenga. Khasi Hills-o ge·20-rangna bate NPP man·na ka·dongenga. Maibakai, A·chik a·songo an·ching NPP-rang MLA komi man·rikakode, haida Khasirang Chief Minister-na krengnaba gnang. Unode haida an·chingni Conrad Sangmako Chief Minister dongija, bisongoniko Chief Minister demand ka·ode, an·ching A·chik jatrangna namen gimaani dal·bea, gimaani ong·gen. Unigimin, iako an·ching Nokgipa Isolni skani ong·ode, A·chik depanterangan Chief Minister ong·taina ine krengani an·ching sakantini daito ong·gen. Unigimin, Garo Hills-o MLA-ko bang·bate man·na, an·ching rake ka·ako ka·na gita nanggen. Dake ong·engon, anga iako on·titi na·simangko mol·mole donana gita sikenga. An·ching angan district gimikniba NPP-ni president ong·enganigimin, Baghmarako, Chokpotko man·na an·ching rakeni kamko krenge ka·na gita nangenga. Unigimin, ia krenganio, na·simang sakantian ang baksa ku·mongpachina, krengchapachina, bidijokna gita sika. Aro je cholchiba an·ching Baghmaranaba, Chokpotnaba, na·simangni jat maharirang, karimskarang, ripengrang donggen man·ode, uarangkoba bakram dapana man·ode, mittelbegen. Dake ong·engon, angade indake donangna gita sikenga. Na·simang da·o ku·monganikani anga bilongen kusi ong·a. Unigimin, haida anga ia area-ode rake kam ka·na nangpiljanaba donga. Maina na·simangan donganigimin, anga unode Chokpotchi, Baghmarachi, badiaba Turachi, gipin Garo Hills gimikna anga basakobade somoi nangnaba donga. Indakani sal somoi donga. Na·simangan party-ni angaba saksa candidate-ni gita, angaba angni party-an, angni kaman, angan candidate gita bilama dipet kam ka·paiba nangade, didi donangjokna gita sikenga. Unigimin, sakantinade MLA ong·oba haida maikoba chu·onge on·na anga man·janaba gnang. Ama dipet maiko dakna man·a angaba joton ka·gen, mo, unigimin ama dipet jeko dakchakgiminna angaba da·oba joton ka·gen, aro mikkangchiba anga joton ka·gen, unigimin iako sagade aganna gita sikenga. Uni sangsate bon·kame, na·simang sakantiko mittelbejok, unigimin mikkangchiba, aro bang·ki ripengrangkoba an·ching grongroroangna, aro haida da·ororo jangsa janggnini somoi anga an·ching area dal·e, jangsa dal·e meeting-ko ka·gen, an·ching uano apsan dake an·ching grongriktaina. Aro anga next meeting-de, da·alde anga GNC-rangko beben gimikko grongna man·jaoba, aditako, adita dilgiparangko grongna man·aha. Next meeting-de anga, angna ku·mongoba, ku·mongjaba, batamo somoio Congress-na kam ka·giparangko anga apsan dake, program dake bisongko okame grongna chanchienga. Dake man·a dipet, man·ode, mo, baita an·ching support-ko man·a, baita ku·monganiko man·a, an·ching iako dakna. Dake man·anikoba bon·kame aganna gita sikenga. Nokgipani skani ong·ode, an·ching sakantini skani ong·ode, ku·mongna man·gen an·ching ong·ode. Next day, NPP government rikode, aro haida anga minister ong·na chance man·a donga. Unode, anga nambate kam ka·na area-na, Jata nambatekan ka·na man·gen. Unigimin, uako mikkango doneba, uako ka·china ong·ode, mate raska. Dakemung MLA ong·engon, MP ong·engon, minister ong·engon, sakantina okai chunge on·na man·janaba gnang. Indiba haida, nang·ni krenggani gimin, nang·ni depantena, nang·ni demechikna, so nang·ni ba·rimana maikobade haida ini bak rengsi. Banoba, maiba dakerang bak rengsi man·naba gnang. Unigimin, haida anga man·janaba donga, angni, nang·ni gimin, nang·ni ba·rimarang, nang·ni depante demechik saoba, haida nang·ni bimchipani gimin bak rengsikode man·gen ine ka·donga. Aro nokantina man·jaoba, chingni jatna a·songko ra·doatna, ian an·chingni ku·mongoni kane. Songsatai, sakantiko mitelbejok, dakemung re·bapanina, dakemung mikkangchi an·ching ku·mong roroe kamko ka·na, lakon, mitelbea, Nokgipa Isol patichina.